Ziemmena ringting duibe ze problem mak lei, kane miringting teimi makbe ze problem de lei kacheube ze i namai rang ai lei. Miringting dui lei, pehî ze limited tew lei, zai Hera ne petun makbe kau lei, petun makbe hangge lung ra kau lei, anui ringting kedei perei gane lokat lung ai terabe kau lei, lokat pa pa kai lu ze gai dai terabe kau lei. Kaningchingbe, chî kamibe, timchak chibe ze Hera dagene wang lei, zai anui ringting petingmik dui leibe chî lu ze riam kamibe gene anui du kechei lui lungpung ra hangge tew ai lei. Chibe ziegene Ketuabe leu riak 9 gu pedum 12 ge Moses ne pa tingkum 120 ringlube ge Tingwang suage, a gu ziemmename Israelme dui kang pei ze timchak chi ra hangge nang ne pei gai lau. Penui ringting aize keduine gap lei, chize chak chi ze riam chi ze pemi hungbe perimba chi ze lung ra hangge Hera gau nang ne tew lau ze Moses ne Tingwang dage kekie tew de lei. Miringting petingmik riak riam chi ra hangge pei lau seubeibe luage anui ze samrekum hangge ning ai mdau bui lei. Kane aize samrekum mak lei, Moses ne Tingwang dage kakellumbe gu ratoi de lei kacheube ze i rang ai lei. Apau gu sambam gene anui tingkum karchi patbe ge ndaigum tak tew ze miringting petingmik periak ramme riam chi ze lung ra lau kacheube lam ge keduine heki nsang mai ke lei. Anui dage pehî gu pemi hungbe ze anui ning chi timchak chi pat kai dezaine, anui ringting aize petingmik riamchibe ze pa kau lei, chi riamchibe ze nde kau laube, mi tâ mi deu tew rabe ge bambe panchui panchui ge tew gap tew gap tew gap rambe ze anui dage pa ku, zai ningchingbe, mâ chî kamibe, timchak chibe lei ze anui dage wang gu, zai apau ramme runne mak ze anui tâtewbe leine ze kedei perei lokat sui gu hangtewbe ta di ze, peting petâ ze Hera nai lung rabe hangge, petun makbe hangge anui tâtewbe ringting chang di gu lei kacheube ze i rang ai lei. Anui ringting ane dui lei, pehî limited tew kesang lei. Nchuanai du namai du larei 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 acheu du lak lei kacheube ze anui chi lei. Chibe ziegene Ketuabe leu riak 9 gu pedum 10 ge, the days of our lives are 70 years. Anui ringting ze mi tâtew ngambuibe, tewchiduibe, tew ngambuibe, mi dage mi ranchi energy bam ze, Hera tâ bei du, kedei perei hang du, lung ra hang bei du, ketew kesak helang tew ra bei du, tew ngambuibe riâ ze tingkum riak 70 changbe runne lei. Hangsangme riak 80 changbe riâ ge ngai ze tew lamui lei. Kane keme generally riak 70 runne lei seu ze, peria ze Bible gene du rang ai lei. Chine rang aibe luigum ze James peruak 4 gu pedum 14 gene du seu rang lei. Anui ringting ane kemua ra gum ze lokat bora pa kai lu ze gai dai dibe gum kau lei. Chine rangbe zane kedui ngap kau lei. Mâ te lung ra ga lei kaseube. Zai ga rabe riâ du chi ma, ga dibe mai du chi ma gai tau lei kaseube kau lei. Chigum ze kelak yibe peu, kemiebe peu ne, Luk peruak 12 ge, Jisu dage wang lu ze, pa kedei perei gu ketew kesak pe heu ra leine ze Jisu ne chize panda tew rang aibe sam lei. Chize ketew kesak leine ze helu tew ze lukit kai lu de lei. Dega pa ze pe lungsui ge ze, nakane I tingkum dai zeu mi tâtew ta di lung bam ra hangge la de lei ze pa ning bambe luage, Hera ne namai mui zeu nang ringting lu lei ze rang ai bei lei. Chipau nang ringting lu lei ze rang ai beibe samkie zene pechu hurt tew de lei. Kau tew lu bei ze pa ne pe heu ra reibe zene pe ringting, peting yibe timchak lu tew lube hangge pa ning ai lei. Kane Hera ne luneibe zane mi heu ra rei lube mak lei. Kane ringting keduine bambe luage Hera ne luneibe tâ ndai kau mei tewphui lu mei kaseube ze timchakbe rang lei. Chizene mi ringting timchak chi ra hangge nang ne pei gai lau kaseube ne, mi ringting ge tew rabe deu kanangbe pege kebambe Hera ning ze ndai kau lau kaseube ze I chî lu ra, ning chî lu ra hangge Hera gau nang ne pei gai lau ze kiebe kau lei. Chize Hera dagene kie ra kau lei anui. Ningching chibe ze, kie lu ze anui ringting ze teimi zun tei ra kau lei kaseube ze, I azangpeu kelak yibe peu, kane kemiebe peu rasam dagene rang ai lei. Hera ga ze mâ nrang chu gaibe, Hera teri mak ze mâ tâ dim chu gaibe ne hingnam petun rai rabe ga lei. Zai anui ne tew ai di bambe leine ze, naikat naikat tew ze bambe leine ze, nzi mai tat tibe ze namai mâ tew tew se du wang dai lak lei. Namai gu tat tibe pehî leine ze du nchuanai mâ tew tew se du wang dai lak lei kaseube ze du I rangchi gai nei lei. Pelama anui ne deuzie tew ze nchuamai ze a gu lei, nchuanai du la rei, namai du la rei, nchuanai ne chi tew, namai chi tew kaseube ramme leine ze, anui ne anui ba ge tei lu makbe ziegene, nchuanai ne Hera ba ge bam dibe ziegene, anui la rei lei seu ze anui gu lei ze anui kedi tew su ke lei seube du rang ai nei lei. Zai Hera ne petun makbe peu lei, anui â ne petun gai ra kecheîne keduine gap lei kaseube du I rang ai nei lei. Ephesi peruak 5 gu pedum 15 gene 16 ge, pehî ze nang ’nripat lu lau, pehî ze timchang mi lu lau, tei mi lu lau, because the days are evil. Pelama, pa tingmik wang rabe ram ze nang hangge kesiabe ram lei. Chize ramme zane, kesiabe tingmik wang ai ra, nang hangge ’nta de lei kaseube hî wang ai ra, nang hangge tew ngam lak de lei kaseube hî wang ai ra, oho, ai rabe hî wang ai rabe ze kenang gap lei. Chiziegene nang pehî ze, nang pum mibe luage, nang tew lu buibe luage, chize tew rabe tâ pegi bambe, chize tew mi chun ze tew lau kaseube kau lei. Pehî du nang ne ’nripat dai rabe tâ hangga lei kane, redeeming the time kaseube bane, pehî ze nang bambe lua, yibe lua ze tei mi chun tei lau, lung mi chun lung lau kaseube kau lei. Bible ge Jisu ne pa ’ndatew ze John perok 9 gu pedum 4 ge, aseu ze rang lei, tingna ri ba bambe luage, tingmuî makbe luage, achu lang aibe peu tâ I tew ra de lei. Achu lang aibe peu ne tew ra hang lu neibe tâ ze I tew gu de lei, seu ze Jisu ne pa ’ndatew ze rang ai lei. Chigum ze ba bambe luage, tew ngam buibe luage, mimik ngau duibe luage, tat rua dau buibe luage, anui tew ra lei kaseube ze, mai Jisu ne anui hangge rang aibe kau lei. Pehî ze mâ ti mak lei, pa tingkum 33 runne lung aibe leibe pa chî lu lei, kahera dage, namai anui ne ’ndai ti lung mei chî mak lei. Kane anui ’ndai ti lung mei chî makbe, anui pum mibe lua tew lu buibe lua ze tew ra de lei ze pa ’ndatew ze Jisu ne namai anui hangge lang ai de, lung ai dia kai de lei, zai sa ze tewlia ai dia kai de lei. Chî kamibe, aizene, pehî tei kamibe dagene, zai pehî pedeu chî ze tâtewme dagene, azang chî kamibe hangkat te leibe du chîpat ku lei. Anui gu mobile phone aize anui ne nai'nsangne ge battery tingchua tei lu ze hegî wang ze charging tew dai, tei dai bambe gum ze, anui, ai lei ze, anui ringting lei ze, Hera gu herui ge recharge tew dai, tew dai ze lung ra hangge kanang de lei. Chigum ze anui tew rechi dai dai ra hangge kanang de lei. Zene, anui chipau ze tew rechi gu lei na, nagum tew lau na, kelum ra lei, herasam kia ra lei, mikiduime Hera tâtew kaheruabe hî bam ra lei, herasam hî kaheruabe hî bam ra lei, zai mikiduime suikat ze Hera tâtew ra hangge, daige tew dau wi mei kaseube ram ze tew ra lei. Mera tabe, melung makbe, melung temi makbe, zai deu zie tewbe, meramme du tiakbe, kibe, apau rasam ramme anai kilung kangge sangkie tâ na, Hera ngeu dibe, zai anai kidungme purpose tew rabe pedeu za tew phui mak la de lei kaseube du I rang ai ne lei. Anui gu tingmik ramme ndaigum wang gu meibe, kecheîne runne leibe chî lu ze, lungbe ziegene, anui dage kechei luilung tewbe ze, anui ’ntuangkeu ze bam gu lei. Israelme dui kang ne, penui du ting, Moses ne Israelme dui kang du ngua lu ze tingkum 40 tephu dei ge penui tatpe luage, Moses ne ndaikau chî gai laube ze, Hera dage ngeu ai lube mak kena mâ kedabe pe ge ga de lei kaseube ze Moses ne chî lei. Chigum ze, namai, anui lei ze, mikaranne meda ngeu mak ze, kechei luilung tew ze Hera dage ngeu aibe ringting ze Hera ne luneibe lei. Chi kechei luilung tew ze Hera dage ngeu aibe gene, anui mâ pehî timchak chibe. Pehî kedui ne, nang hang du, a hang du, tingmik kat ge, ’nchat kang kai medai runne lei. Chi ’nchat kang kai medai lungki ge, nang ne tewpatbe du, I ne tewpatbe du, ’nzuak kam lei. Miramme ne rang ze Japanme ne tingmik kat ge, ’nchat kang kai medai runne lei kane Japanme tâtewbe lung I cham chei, tâtewbe anui lung chu la lau. Chize pehî timchak chî makbe gene, pehî tei chî makbe gene, pehî riam chî makbe gene, deu zie tew tuan di kau, pegi gabe gene mobile ge game tha tuan di kau, pegi gabe gene leisi ’ntha tuan di kau, mikang merua nguaibe gene pehî tew ’ngga tuan di kau, ngua ra mak rabe hî ngua da, tew mak rabe hî tew da, tew rabe hî ge tew makbe ziegene, anui lungchu la la de lei. Chize de lei, namai tingkum karchipatbe ge, pehî timchak chibe ringting tew ra hangge, I ne kecheu ai neibe ze. Nang ne tebei tew tatbe ze, peting te ze tat ra ning di zane, nang gu tebei tew tatbe, nang bie teleu aibe ze, nang bie ge, nang phaini ram ze ki lau a kai u lei, kane pedui ne tat ra zene, kechei nu ne kai u lei. Chigum kau lei, anui ringting tebei tatbe ze. Chiziegene, anui dage keditewbe, hege heliabe, melung muibe, zai ki ze tiakbe, pege gabe, pau ram leine ze anui sau ai ke lei. Apau ramme ze pung lu bam di na, apau ramme ze anai lungge bam bam di na, chize anai phut chang gu lei nui. Miramme du ki ai neibe, tiak ai neibe, sansia ai neibe, zai miramme du kui keden rui ai neibe, zai miramme du tew nsia ai neibe, michua siabe, misam herere ne ndam lu ze miramme du ki ze, miramme rasam ramme teleupat ze bambe, apau ramme leine ze, zai miramme ki gu mâ yibe ngau lu ze hemi meu, miramme ki gu i pat pei ze tew nsia rabe tangnung tew, heu ze, patak patak, directly or indirectly ntha ze bam ramme leine ze. Chize, nang ne achu ngau ai lak lak leu na, a hang a pheu ka mâ du ga lei kane nang pheu chang lei chize. Nang pheu ribi ribi gu lei. Chi ribi ribi ze chine nang chu nup tu nup kau lei nui. Chize pehî timchak chi makbe. Zai ringting timchak chi makbe gene chize pat lei. Nang ringting timchak chi ze lung lei na, mâ riam chi ze lung lei na, miramme gu mâ yibe ramme saraga ngaube ge hera ngeu dibe bam di lau ze, nang suiyibe bam gu lei, nang ketuabe bam gu lei, hemi meu mak ku lei. Zai miramme ne mâ yibe gari yibe tei lu wangbe luage nang hemi meu mak ku lei. Kane anui dage hemi meu ra du sui ku la. Miramme gu mâ ngau mi ra du seu kela. Miramme gu i dau bei ne wang de kiak tap. Aseu ra du seu kelabe anui dage bam lei. Chizene anai phut chang lei. Chizene anai timchak chî makbe ringting lungbe chang lei. Chi timchak chî makbe ringting lungbe zane, anai ne tew dibe leine, hemi meu ze tew dibe, ngau ai lak ze tew dibe, lunei mak ze tew dibe leine ze anai phut chang ze anai pungrit set bam la leu leu kau de lei. Chine anai phut lok ta lu ze, tingkum karchi gube gane anai di ze timchak chibe ringting tew ke lei seube ze i rang ai lei. Zai hekaplangbe ge, anui ringting, peting mikdui dibe ge, mâ leine riam chi ze timchak chi ze lungbe gene, anai tâtewbe, anai ringting tâtewbe aize, petun makbe hangge kakedabe chang lei kaseube du i rang ai ne lei. Ecclesiastes peruak 12 gu pedum 1 gene, nang helui buane ringting tew ze bambe luage, nang pum mibe luage, nang tew lu buibe luage, nang Rapeu du ning tau ai lau seu ze rang lei. Nang chu ndambe peu du ning tau ai lau seu lei. Chize tew buibe luage kaseu ku lei. In your youth kaseu lei, nang helui buane pumchangbe luage, nang ranchibe luage kaseu ku lei chize. Chîng ra chîng di sai ne, dau lak ke lei, tak tu tew nsui lak lei, tew i saibe du chi ta de leibe ting ne, Hera gau, i nang tâtew de leibe lei, tatpat dai dau bui lei mak kasui. Tew dai dau bui lei mak kasui. Nrabe ziegene, kanrabe ziegene, Hera hangge i lung gu lei, Hera ne luneibe ringting lung gu lei, Hera ne luneibe tew gu lei, ze bambe lu le, zei bam dibe ringting la, ndaigum tak tew chu lu tew dai ra lau ga. Tew dau lak tibe ting ne saki tew, ziegene hap bambe lu le chine hap mi pe dai lak ke lei ga. Chine, namai, nang ringting yibe luage, tew ra kau sing lei, tew mak mâ kemieme chang lei, nang pau sia lei, kaseube du i rang ai ne lei. Luk peruak 19 gu pedum 10 ge, Jisu ne wangbe zane, hemuime ngga de ramme du kathai pat lu ze, nri ga ra hangge wang lei kaseu lei. Chigum ze, mâ hega tewpeu kena du, Jisu du heling ge giai mai ge, kelam hezat, heku hezat ze giai de lei. Chige hangkatpeu zene, pe gu last moment, minute kat kena ge zene pa chai de rabe kau. Kane pa nâlangbe hî gene changbe, pehî tei mi lu ze Tingwang lam ge zuang ze, Hera gau, i a kahemuibe kau lei, achu lun nai lau ze pa Hera dage wang beibe luage, pechu lun nai ze, paradise gu ra, tinggîmram gu ra hangge Hera ne pechu penua gene pheu ai bei de lei. Chipau gum ze, namai, anui ringting ze, deuzie tew ze lung ze, misui ning tew ze, ailia uilia tew ze, tew bam dibe gene, i a ringting ane, luai de lei, nta de lei, pe ge ga de lei, seu ze ning aibe kau du bam ta lak lei. Nang aseu ning bam di se lau. Pehî ze nang ringting, nang chai mak ze, nang dage ning heli dau wi ze bambe hî ze, nang hangge pehî de lei. Chipau hî ze, nang nri pat tu lau. Nri pat tu lau means, chipau hî ze nang nta ku ne deuzie tewbe tat tibe gu kemaube ge gesua ta di ze, chigene pat lu ze Hera lam ge zuang du lau. Hera ne nang chu lu gai ze, tew nring a ra, lun a ra hangge pa kuâ lamui de lei. Nang gu leisi, ketei bambe gu ringting ge leisiname ne siu lei. Nang ne kedami lu na nang gu exam ge rau mi sang rau lei, rau i sang rau lei. Kane nang ne kedami mak lei na nang gu exam ze rau nsia kam mai de lei. Chipau gum ze, anui, nâlangbe hî gene, kaluak ze, tew nzei ra hang tewbe, tew phui ntui nrak la bam ra suane, ne ka pehî bambe luage, anui timchak chi lu ze tew ke lei. Nang ringting a ringting ane mâ ti mak ze gai de rabe kau lei, hui de rabe kau lei. Chiziegene chipau ringting ze, anai la rei lei, la rei lei seu mak ze, ndai mai lui mi si mak ka ze, namai pehî bambe luage i tew ra de lei, i nggua ra de lei, i timchak chi ra de lei, Hera ne luneibe a ringting ge tew rabe purpose lang aibe zane kau meibe ze i tewphui ra de lei kaseube ze, anui milung ge sap kai ke lei. Namai, aize, Khrista lam surrender tew aize, milung mipum peipat kai ze, zuang da rabe tingmik i langbe mai lei. Chidaze anui pehî aize nta tew nggai di mak ze, Hera dage wang ai ke lei. Anui ringting peting dui lei be chî lu ze, mâ leine timchak ze lungbe gene anui du kaningchingbe hangge tew ai gu lei. Anui du mi tâtew ge lungsang tew ze sap kamibe hangge tew ai gu lei. Zai anui du Hera lam zuang na gai gu lei. Zai anui ringting aize petun makbe hangge kakedabe ringting pei tew ai gu lei. Anui ne, anui ringting aize peting mi kakaisua chi lak lei. Kane anui ringting bambe ge ze keringbe kaisua lu bui lei. Chiziegene, anui ringting tingmik kaisua ra Hera ba ga bam de lei. Kane, Hera ne pei gaibe gu ringting lungki ge keringbe, pegut pengeudibe, pedeu tewphuibe kaisua rabe ze nang dage, a dage lamui de lei. Chidaze naikum peting kum patbe gane, Hera ne a hang tew bei na i heu lei seu su lau. Kane, a ringting aize pehî timchak mi lu ze, pehî ibe luage a ringting, a ranchibe luage, i Hera hangge lung gu lei, Zai aize mâ tie mak lei be chi lu ze, i perung gabe deu zie tewbe ta ra mâ tew mak ku lei be milung kasap kai ze, tingkum karchibe tai gu lube chang ke lei seube rang ai lei. Seuai lume, luai lume nteube na reige Hera ne hingram gai, zai tew nti kuaibe peichang di lau. Amen.